Lachina runglia o burile. Camera bwskang phaiyi dress khukgui boino tamo phunuk muchungkhai. O video abo baksa borok ni bagui swnamjakma se baksa borok. Aboni bagui nung o video no bujiya uitanadi tei jodi nini boyos 18+ wngya hinkhe nung o video no naya tongkheno chanai. Lamsugo jotono ani wati chanalo norok hinkhe puilan sim lajora kaham ke nadi tei kaham ke bujinai. Jodi bujiya hinkhe ang norok ni logi tongo norok no kaham ke bujirina bagui. Aboni bagui video no puilan sim lajora skip khaioi kaham ke nadi. Puila o bwrwi tei chwla borok khorokni hamjaklakya tei borokni relationship aboti kheno kaham no cholwi tongkha. Aboni olokai chwla tei bwrwi hakchal wnglakhya. Aphuru hinkhe o chwla bwrwi no saka. Khadang tongkha malanya muchungsuka gana phadi aboti hinui saka. Aphuru bwrwi saka. Phaimaya tabuk jodi gana tongkhankhe phaipano mankhamu. Aphuru hinkhe chwla saka. Doako nung ano amsuna hamjak tongkhankhe nini photo eba khe video kaisa swnamui rohori aboti hinui o chwla bwrwi no saka. A kongno khnaui bwrwi bini normal photo kaisa o chwla no ri rohoka. Haifano chwlani wansukmani je bo photo eba khe video sanmani abo hinkhe alkasi. Kisa bujidi abo joto kongno khulugui satokya girlfriend boyfriend kwcharo o chwla bini bwrwi no a photo no sanka eba khe video sanka. Abo norokno wansukchidi ang tabuk bo kongno khulugui satokya hinui saka. Tei bomti KHAI o chwla bini bwrwini thanio photo eba khe video sankana. Abo norok kaham keno saimankana. O chwlani je wansukmani o kongno khnaui o bwrwi aphuru hinkhe saka. Ang aboti ani manui eba khe personal photo rokno nono rohonani belai khe lachiu rohormangalak aboti hinui o bwrwi saka. Haifano o chwla onek bar saka. Tei o chwla bwrwi no saka. Nung jodi asungna ano kubui bwkhabai hamjaka hinkhe nung ano rohornai. Jodi nung ano kubui bwkhabai hamjakya hinkhe nung ano rohorglak. Amtei sinkaba chwng nungbai breakup wngmano kaham abodi hinui o chwla bwrwi no saka. Aphuru hinkhe o bwrwi bahaino o chwla no kubui bwkhabai hamjak tongmani bagui aswk tonglai phaimani breakup wngui bahai chanai o kongno wansugui bwrwi bahaino je bini chwla samani kahai keno camera bwskang thangui je dress khukgui tam khakhe abo norok kaham keno saimankana. Tei aboni olo hinkhe je bo video clip swnamani a video no bini chwla no ri rohoka. Phiaba Tangui bo amtei haikhe video ma khakhe hinkhe bo o chwla no thikno kubui bwkhabai hamjakmani tei bishas khaimani bagui o chwla no bini personal photo eba khe video swnamui o chwla sanmani bagui bishas khai ri rohoka. Tei borokni hamjakma aboti kheno tongkha. Phiaba onek salni ulo hinkhe o chwla tei bwrwi borok khorokni walaimani nukjakha. Aphuru o chwla bwrwi no saka nini character belai khe hamya nung ano se aboti khlai video swnam rohor hinkhe nung boino bahaino video swnamui rohormano. Tei abo siniya o bwrwini onek sinal hinka baksa ba phalto hinka. Tamoni hinba o chwla wansuka bo ano se video amsakai khulugui swnamui rohor tongmano hinkhe boino bahaino message rok khaiyi video swnamui rohoro. Phiaba kubui kok hinkhe o bwrwi chwla no hamjakmani bagui se je bini kongno narigmani bagui amtei KHAI video bini chwla no swnamui rohoro. Phiaba a kongno hinkhe chwla kisapano bujinani naya. Amtei kheno borokni je hamjakman kwcharo daily walayo 5 month eba khe 5 mas hayakhe 6 mas kahirok daily walakhe saljapano walaya hinmani baat kwrwi. Tei walaimani bisingo o chwla bini bwrwino amsakai daily kok hamya bukhuk sitra baikhe o bwrwino hinka onek lachimu rikha. Aphuru hinkhe bwrwi belai khe JODI.CHAJAK Tangui hinba daily nungbai amsak daily bukhuk sitra kok hamya sajak tongmani tei je nung ano amsak khlai kosto rikha o kosto no ang tei soi tongmaliya abodi hinui o bwrwi chwla no breakup khlai rikha. Aphuru hinkhe o chwla markhe JODI.CHAJAK o bwrwini je photo eba khe video tongmani bini thanio je personal photo video aborok jotono Facebook rogo viral khairibakya. Phiaba kubui kok hinkhe abo se a jorao hinkhe o bwrwino ma hamya salaisinai o bwrwi sinal rendi phalto aboti hinui. Kintu ba je viral khainai o chwla no hinkhe kebo khoroksabono hamya saglak. Tei borok o chwla bai bwrwini kwcharo tamo wnglaia abo hinkhe kebo wansugui naiglak. Abodi KHAI jorao jotono bwrwino ma hamya salaio. Tangui hinba o bwrwi se je video viral khaima jaga bini samung hamya khlai tongmani nukjago hinkhe ba o bwrwino mang salaio. Phiaba aboni ukulugui reason je problem tamo tong
abono hinkhe kebo wansugui naigilak. Video ni main kok abono jesik relationship kaham pano je nini hamjama borok no nini private je personal photo tongmani abo sanpano taridi jodi nono nini photo private video sanai borok aborok hinkhe nono kubui hamjamani borok ye abo wngkha nini body no se hamjago abodi kai borok. Tei tabukni jorao sabuno grande rui kok sanai boi amsuk 6-7 bosor tongui hamjak tongnai se kagui mano phiaba je kajak borok rok sori je kagui tonglaio a kono wansuknai khankhe kebono phano bisas khainani kok sikri tabukni jorao. Aboni bagui nini life nini yagosi boino kuno dino phano nini life no taya phardi. Tei nung o video no chajak tongkhankhe nini dol rok mahino share khlairidi tangi hinkhe joto borok no kaham tei hamyan jorao saimana bagui.